Facebook pana monetization a siau nuamte i hong dot theih zel a dotna pawlkhat tuni-in ah hih panin ah gen kik leng uh ding. In ah hih a masa pen in ah Facebook account le page i a kilamdanna gen masa ni. Pawlkhatte in ah page bawl lo in ah ama i account pen follower tamsak in ah tua ciangah professional mode a lai in ah tua tawh monetization a ngah nanga a hanciam om hi. Pawlkhatte leuleu in ah page start up ngiat in ah a kipatna pan kipan ci ni maw. Tua hi in a kilamdanna bang hiam cih leh professional mode a i laih ziau account pen follower i ngah nading zong ol mahmah, eimah man friend request tampi pia ding in ah friend hong ki-accept ding in ah, ahi zongin ah tua hi leh pen follower kingah baih hi. Page hi leh pen haksa hi. Follower ngah nang haksa zaw deuh hi. Tua ahih manin ah pawlkhatte in ah hih account tawh sum ngah nang a hanciam nuam om zaw hi. Ahi hangin ah bang kilamdang hiam cih leh professional mode a page dan a i zatte pen professional mode panin ah turn off kha zenzen lecin pen na sum ngah theihna khempeuh kisia ding in ah a mai hun a cin dong khatvei na ngak kik kul ding. Tua ciangin ah hih ei account pen mi khat bekin kilen ahih manin ah lock ciah ahi zongin ah hong ki-hack sak ahi zongin ah a hang khat peuhpeuh tawh password mangngilh ahi zongin ah tua hi leh pen kila kik thei nawn lo. In ah ama i risk maw, a kisiat baihna tam zaw tham hi. Page leuleu ciangin ah admin nih le thum kikoih thei ahih manin ah khat a admin khat a kisiat zenzen le zong a dang nih le thum tawh kilen suak thei in ah hong ki-hack sak ding ahi phial zong a kisiat ding ahi zongin ah haksa zaw hi. Page i bawl ngiatte pen in ah gen dan a professional mode turn on, turn off cih om nawn lo ahih manin ah ama follower i ngah zahzah tawh ama hun zui in ah kisem to suak thei in ah pen a kilamdanna hi. Tua i page pen account ah i lawmte invite zel ding in ah, follow i ngah baih nangin mate kicawngia zel thei, ki-invite zel thei hi. Tua ahih manin ah Facebook monetization i siauh ding le a haksa zaw ahi phial zongin ah business page mah i pat ngiat ding gen nuam ing. Tua ciangin ah page khat peuhpeuh i pat ding le en bang hih thei ka hiam cih i ngaihsut masak kul hi. Hih ei mite sung panin ah follower teng 5 ahi zongin ah, teng 5 pan a tungsiah a ngah ahi zongin ah pawlkhat mi na om hi. Amau bang buai hiam cih leh amau tua page sungah bang khawng na post hiam cih leh bawlung puaite zong na post, tua ciangin ah la khawng na post in ah, view pen tam mahmah, follower zong tam mahmah. Ahi hang tua pan a sum lut thei lo, bang hang hiam cih leh CMB cih mate, on content na na om lo ahih manin ah sum lut ngah thei lo. Tua ahih ciang tua follower tam mahmah pen amau sum lut ngahsak nuam, aman a ten ding thei lo, a gen ding thei lo, a line khelh ding thei lo. Tua ahih ciang a follower tam mahmah hang a pen aman bangmah hih thei lo. Bawlung le Mangla khawng a post ciangin ah ama i follower te pen Mangte, mivomte, leitung a tuamtuam Zopau a thei lo zong, Zopau a thei lo vive ci mai ni. Tuate na hi ahih ciang a tua follower teng bel aman zang suak thei napi in aman sum ngah theih nang a mah on content a gen ding ciang a Mangpau zang thei nawn lo, aman Mangla sa thei lo ahih ciang a ama ding a haksa. Tua ahih ciang a follower tampi a neih hang a tua page pen a pammaih le long suak maw. A page bel i zuak nop le kizuak thei bek maw. Manglai le Mangpau tawh thu gen thei hi le bel hoih mahmah ding ci ni. Tua na i gen nopna bang hiam cih leh page khat peuhpeuh i pat ding teh ken bang hih thei cih tua masa i ngaihsut ding kisam. Zopau mah i zat ngiat ding le a cil a kipat pan a Zomi tawh a kisaite mah post ding, Zolai le Zopau mah hih ding. Kawlpau ciang hih thei ni ngei cia i ngaihsut leh page i pat cil mah pan a Kawlpau le Kawllai mah zang ding. Mangpau zang thei ni ngei cih leh i page a kipat cil mah pan a Mangpau le Manglai zang ding. Tua hi le pen i follower neih zahzah pen ei tawh kizom thei mi hong suak ding hi cih tua gen nuam ing. Ei mite zong Kawlpau kisiam thei mahmah ahih manin ah page a kipan thak ngiat dingte bang i hih leh Kawlpau ciang i theih le pen Kawlpau tawh pathuai zaw thamtham hi. Ci-in ah tua hong gen nuam ing. Hong kidong thei zel. Ei on content ahi lo mite ei video te post kik le hang zong sum kingah thei hi a ci om hi. Ahi mah hiam hong ci pawlkhat om in ah tua dotna zong dawng ni ci leng pen ahi thei mah hi. Facebook pen ei on content ngiat i bawl ding le pen i video te copyright kikoih thei. Mi zong in amau a te copyright na koih in ah copyright a kikoih lo video khempeuh pen kizang kik thei hi. Kizang kik in ah sum kingah thei hi ci-in ah gen nuam ing. Ahi hang i theih ding ah on content ahi lo mi video te tam i zat luat leh a sawtna ciangin ah tua i Facebook page i sum ngahna pen reuse content ci-in ah unoriginal content ci-in ah mi a i zat kik ahih manin ah tua i Facebook page pen Facebook company in ah ong khaksak thei hi. Tua pen lauhuai mahmah. Mi a i zat kik tawh sum kingah thei hiam cih leh pen kingah thei mah. Ahi hang tam na zat luat leh na Facebook pi in ah kisia thei hi cih zong tua gen nuam ing. Tua khit ciangin ah mi a i zat kik tawh sum kingah thei pen man napi in Facebook ah hih monetization i siauh ding ciangin ah i siauh ma hun ci ni maw? I siauh ma hun in ah mi a i zat peuhmah leh kingah ngei lo. Ei own content tawh siau photphot dingin ah sum ngah thei ci ei ci-a ong approve khit ciangin ah mi a kizang thei bek hi cih tua i theih dingin ah gen nuam ing. Mi a post dingin ah tua tawh i siauh leh kingah ngei lo hi. Siau a i ngah khit ciang bekin ah mi content te kizang thei hi cih tua i theih dingin ah gen ni. Tua in ah hih Facebook page a zangte in ah kei a sum ka ngah theih nang koi ciang koi ciang tung cih a et dan zong a thei nai lo kiom ahih manin ah ong kidong thei zel in ah hih teng a pai ding maw? Hih thumna na mek lecin hih teng ah nang i page ong suak ding. Nang i page a lut lecin hih teng ah professional dashboard maw? Hih professional dashboard khatvei na mek lecin tua ciangin ah home a kici na om, tua ciangin ah insight cih, creation, growth, tua kai pheiphei lecin monetization cih na om in ah tua monetization a kici sung panin ah koi tools tawh mate sum ngah thei ding ciam a hih tena ong lak in ah star om ding, ads on reels om ding, bonus om ding, live ads le in-stream ads, subscription ci-in ah in star zong pen ngah nang baih, tua ciangin ah subscription zong ngah nang baih hi. Ngah nang baih cih ciangin ah Facebook in ong approve nang baih in ah ahi hang sum pen a om lo zah dongin ah tawm mahmah hi. Sum i ngah theih ciangin ah hih a pangah bonus ahih leh bonus i a pangah setup cih ong om ding, live ad ahih leh live ads i a pangah setup cih ong dawk ding, in-stream ad ahih leh in-stream ad i a pangah setup cih ong dawk ding hi. Tua ong dawk masiah nang i page panin ah sum lut thei nai lo hi cih tua na theih ding kisam hi. Tun gentehna in hih bonus bang pen ahih leh Facebook in ah a tuam vilvel a piak hi in ah lim le la i tenna bek tawh sum kingah thei maw? Tua ciangin ah i video te zong pen in-stream ad lutsak lo dingin ah bonus hi ziau le zong amah in ah bonus video zong panin ah bonus bel ong pia hi. Ahi hang hih bonus pen ong kidong zong tam in ah mun khempeuh a kingah nai lo in a diakdiak i theih pak ding ah Thai, India, US, Australia cihte pawl a kingah in ah gam tampi a kingah nai het lo hi cih tua i theih ding. I location a man kei leh tua Thai ahi zong, India ahi zong, US, Australia cihte ah i om kei naknak leh hih bonus pen aman ong pia lo ding. Ahi hang kisiau thei hi. Tua ciangin ah ong kidong thei zel lai khat bang om hiam cih leh PayShap account ban tawh kisai. Hi in ah hih ban tawh kisai leuleu pen cuten a setup nuamte zong ki setup thei in ah, cuten i setup hangin ah a mawkna hi lel hi maw? Den a i gensa ama i setup ong piak masiah tua PayShap account i bawl hangin ah sum pek khat zong lut lo ding. Tua PayShap account pen zong ama i eligible country ahi gamte i ban bek tawh kisiau thei hi. Kawlgam bang hi leh pen Kawlgam ban tawh kingah ngiat lo in ah. Tua ciangin ah hih payout account zaw pen khut thak khoih nai na mate na mawk hi a, setup na bawl khak zenzen a Kawlgam location tawh na lut leh pre-enroll a kici a ong om ding in ah, sum ngah lo ding hi teh. In Facebook te in ah Kawlgam pen sum kingah thei ta hi a cih kik masiah kila kik thei nawn lo phial hi. A lak kik dan bel om in ah ahi hang haksa mahmah hi. Tua in ah nang Kawlgam ah om pipi, Kawlgam location tawh hi zong, Kawlgam min tawh hi zong in ah Kawlgam bank peuhmah tawh hih PayShap account pen na suk tengtung lo ding in ah ong gen nuam ing. Na suk tengtung khak zenzen leh pre-enroll a om ding in ah Kawlgam a hoih masiah Facebook in ah official taka Kawlgam sum lut a piak masiah na page pen a hi cipi in ah mansuak ding hi. In a tamzaw Kawlgam pan a Facebook sum lut a bawlte khempeuh in zong naingansia banks le naingansia location bek tawh a sep hi cih i theih ding in ah kigen nuam hang. Tua teng pen kitel thei ding in ah lamen ing in ah lungdam ei leh. Facebook location et dan tawh kisai a tomtakin a tuni gento zalpak ni in ah ka gensa zong tampi om in hih a senior zaw deuh ci mai ni, a thei khinsa zong bel pawlkhat om in ah, a thei khinsa zong tampi om hi. Ahi hangin ah a senior ten thei khin ahih teh hihte pawl gen nawn kei ni ci le hang zong la, a junior te pawl, a kipan tungte pawl bangmah thei nai lo ci mai ni maw? Tua a sin tawm pan zong pawlkhat mah na om, ong kidong zong bei zo nai lo ahih manin ah, tuni in ah i Facebook location et dan gen ding hi hang. Location i cih ciang a masa pen in ah nih i ciapteh tawntung ding kisam hi. IP address ci-in ah i internet location. Gentehna in Kawlgam panin ah internet i zat leh tua a Kawlgam sunga mobile data te ahi zongin ah Kawlgam wifi te i zat naknak leh tua pen IP address ci-in ah internet i zatna address hi-in ah tua pen kikhem thei ngei lo. Amau thei lianlian ahih manin ah tua IP address pen a man a Facebook panin ah monetization i ngah nop leh a masa penin ah tua IP address pen a man a i zat theih ding kisam hi. Tua in ah Facebook te in ah internet khat peuhpeuh i zat ciangin ah i IP address koi mun panin ah amau nan a en hiam cih leh a masa penin ah i Facebook i taklam pang a tungah three lines, three lines pen khatvei na mek inla, tua ciangin ah kaisuk inla, setting na mek inla, setting sung panin ah see more account center kici pen khatvei na mek inla, passwords and security khatvei na mek inla, hih password and security sung na tun lian ciangin ah hih munah while you are login a kicina mun, while you are login a kicina mun na mek in. Tua ciangin ah nang i account maw, nang i account khatvei mek thuah lai lecin tua munah nang i internet na zatna mun na IP address hong lak lian ding hi. Tun gentehna kia bang hileh Oppo Reno 11 hih pen kei phone hi-in ah hih tawh tu laitak koi pan zang ka hiam cih leh The Crossing LF United States ci. Tu laitak a ken hih pen United States pana ka IP address pen United States om hi. Kawlpi, Kawl panin ka zat, Kawlgam panin ka zat ahih zenzen hangin ah ka IP address pen US tung. Bang hang hiam cih leh ken US VPN zang ka hih cianga tua khat i ciapteh ding. Tua ciangin ah tua tawh kisai lo khat ngen suk pak ni-in ah hih a nuai-ah logins on other device, mundang panin ah na Facebook hong ki-login sak om hiam ci etna hi-in ah hih pen ken Windows PC zong pan zang, phone dang zong pan login leng hih mun hong suak ding. Mi khat peuh pen na Facebook hong hack sak a, nang i na account hong hack sak a login le zong hih mun hong suak ding in ah, nang i na zat ahih kei leh, nang i zat ahih kei leh gentehna hih mun pan ah Redmi phone bang hong suak ding ci ne. Tua Redmi bang suak leh hih mun panin ah select to log out ci ding in ah, hih munah man pet in ah log out lecin pen nang a ahi lo device khempeuh, phone ahi zong, computer ahi zong, hih mun pan log out ding hi teh cih tua gen nuam ing. Tua pen hacker te panin ah suahtak nang a bawlpakna ci ni. Tua i gen pen IP address a omna mun hi-in ah, nidang lai-in zong koi pan zang na hiam mate, nisim hun sim a na zatsa luite na theih nop leh hih mun khatvei mah mek lai lecin, kaisuk lecin The Crossing hih munah nang i zatna mun vive hong suak ding hi. Hi-in ah hiah The Crossing LF United States tua vive ken zang in ah hih munah monetization a ong nuamte in i theih dingah i IP address zong pen i thei leh kilaih themthum lo ding. Hih VPN pen i lei ngiatte hi leh pen kilaih themthum lo. Ei deihna gam khat kiteel in ah tua tawh kizang suak thei. Hi-in ah hih free VPN a zangte leuleu hi leh pen amau gam teel thei lo ahih manin ah tuni Japan tawh kichai a den ciang login kik leh, a den ciang connect kik leh, US tawh kichai a den lam ciang Singapore, tua dan kilaih themthum in ah, tua dan a kilaih themthum pen hih Facebook te in ah tua zahpi in ah deih lo hi. Tua ahih manin ah Kawlgam panin ah monetization a hanciam nuamte in ah na Facebook i IP address pen a man tawntung ding in ah VPN zong pen i thei leh premium VPN maw, a kileite mah zat ding kisam. Na lei nop leh kei kiang zong pan kilei thei cih tua teng hong gen suk samsam ning in ah, tua pen IP address a etna mun hi. Hoihtak na na ciamteh inla, a nihna ah account location, account location in ah hih IP address pen tun a man a i zat khit ciangin ah i account location koi pan ki-en hiam cih leh hih mun panin ah password and security a nuai-ah your information and permission a kici pen khatvei na mek ding hi teh. Tua ciangin ah access information khatvei na mek ding hi teh. Tua ciangin ah Facebook khatvei mek leuleu ding hi teh. Tua ciangin ah hih munah pawlkhat hong suak ding ci ni. In nidang lai bel hih munah search bar sungah location cih gelh ziau lehang primary location ahi zongin ah, voting location ahi zongin ah thakhat in hong suak hi. Ahi hang tunai ciangin ah hih search bar sungah location i gelh hangin ah ki-en thei nawn lo ahih manin ah hih a nuai-ah see more recent activity a kici pen mek ding ahi hi. See more recent activity mek lecin nang i primary location hong suak ding hi. Your primary location is near Churachandpur, Manipur. In ah tu laitak pen Facebook te in ah kei a pen Churachandpur, Manipur ah hong ciaptehsak. Bang hang hiam cih leh ken hih ni nung lam a Churachandpur ka pai lai a live bekbek kha in ah, VPN pha vet lo a live bekbek kha in ah, ama i location pen ken na na ka ngah nang a na na hanciam ci ni maw. Tua ahih manin ah tu laitak Kawlgam a ka om zenzen hang a Churachandpur, Manipur ah hong ciaptehsak in ah, tun hih munah nang i primary location pen hih munah Kawlgam hi lo a, ong lak khin ta. Tua ciang a den a i gen IP address zong man khin ta hi leh pen monetization a ong khinsa Facebook page te pen hih Kawlngam sung panin ah admin nasep hang, lai post, comment te reply, message te reply ci ai zong ci mai ni. Hih mun panin ah admin nasep hangin ah, Kawlngam panin admin nasep hangin ah buaina om nawn lo hi. Ai zong a theih i theih ding ah zenzen in ah, hih primary location a Kawlngam cih a suak lai pipi a IP address man cih ziau tawh, Facebook a admin monetization a ong khinsa page te a admin nasep leh na monetization a ong khinsa page pen kisia thei hi. In ah, bonus bang hi leh pen amah bang ci da buai hak penpen ci mai ni. In pawlkhatte bangin ah hih Kawlngam pan monetization a ong, hih Kawlngam panin ah bonus ong khinsa page te kilen thei lel hi ci in ah a ngaihsun ziau pawlkhat om hi. Kei zongin ah na na tuak kha ngei khin in ah kha khat kha nih khawng pen nuam mahmah, Kawlngam pan monetization ong khinsa, bonus a ngah khinsa page te Kawlngam pan post ten Kawlngam pan a tuamtuam admin sem kha nih kha thum ong cin ciangin ah a page monetization kingah nawn lo maw? Kingah nawn lo in ah bonus zong kisia ziau thei. In ah tu laitak tua dan a zang zong pawlkhat om in ah, ai zongin ah, kei tua dan zong tuak thei tuak lo thei ci mai ni. In a diakdiak in ah nang i IP address man limlim ding, tua ciang ah hih na primary location man ding, tua pen thupi mahmah hi. Hih primary location pen ahih leh Kawlngam zong panin ah kikhel thei na ken, nidang in ah kei kiang hong paite pen 30,000 la na khelsak in ah, ai hang nidang a bang nawn lo, a khel dan haksa zaw deuh in ah, amau i Meta AI te zong siam semsem ci mai ni. In ah kingah ngah zo nawn lo in ah, tun pen ahih leh kuamah hihsak nawn lo maw? In ai zong a limlim in ah hih dan thei nuam ing a ci nuam uh leh zong la, 30,000 tawh training kipia thei hi. Ai zong a kilaih dong tavuan la a bawlsak cih pen zang nawn lo hi ing cih tua. Tuni hih ama i IP address tawh kisai leh primary location tawh kisai maw? Tua hong gen zalpak hi ing in ah, tua teng ci ni. Facebook monetization tawh kisai a hanciam nuamte hong dot theih maw? Hih Facebook panin a sum ngah theih nangin ah a masa penpen bang hih masa pen ding ka hiam cih a thei nuamte a dingin ah tuni tua dotna tawh kisai gen ding hi hang. Nang account panin ah sum lut ngah nuam na hiam? Tua ahih kei leh nang i page panin ah sum ngah nuam na hiam? In ah Facebook account i cih ciangin ah, hih i zat ziauziau Facebook te maw, tua ciang ah page i cih pen account sung pan a kibawl hi in ah, a masa pen in ah Facebook account panin ah sum a ngah nuamte a dingin ah a masa pen a sep ding pen hih nang i na Facebook account pen professional mode turn on ding maw? Professional mode ong masa ding hi teh cih tua masa in ah gen nuam hang. Professional mode na hon nop leh hih mun panin ah hih a pang taklam pang a tunga three dots pen khatvei mek ding. Tua ciangin ah hih a nuai ah en suk lecin turn on professional mode a ci pen na om ding in ah tua pen khatvei mek ding. Tua in ah hih i theih ding ah profile lock a zang nuamte, tua profile lock pawlkhat om in ah tua profile lock te in ah hih professional mode pen turn on kingah lo. In ah nang i profile na lock nop leh bel monetization pen nang account panin ah piang thei ngei lo ding hi cih tua gen ni in ah, hih panin ah turn on mek suak ding. Turn on mek suak ding, tua ciangin ah next mek, next mek. Tua ciangin ah hih na page pen public a koih ding maw, suggested public a koih ding, tua ciangin ah next mek. Tua ciangin ah hih mun ah confirm mek ding. Tua leh hih mun ah monetization tool ci hong suak pai in ah nang hih na account tawh a thu in maw, a thu in ah sum lut a ngah thei ding hi ta hi teh. In nang i eligible, not yet eligible ci in ah star ai zong, bonus ai zong, subscriptions ai zong, instruments te ai zong na ngah thei om ciangin ah aman ah set up hong bia ding in ah tua set up ciangin ah sum lut kingah thei hi cih tua. Tuni hih account panin ah sum lut a ngah nuamte a dingin ah sep masak penpen ding kal masa hi. A nihna ah bang hiam cih leh tua Facebook i constant monetization policy sungah friend 5,000 phamtang ding, watch hour tua zah phamtang ding cihte a om nawn loh hangin ah ei i target ding pen bang hiam cih leh follower 5,000 ngah hamtang ding, ngah hamtang sawm ding a tawm pen. Tua ciangin ah i video hong ki-etsak watch hour pen a tawm pen minute 60,000 a phak nang ei le ei a hanciam ding. Tua a phak loh hang bel amau i sancheng sungah tua a ciapteh lian loh hanga pen, tua i phak dong mate, tua phak dong na hanciam le hang pen constant monetization invite pen kingah baih hamtang ding. Tua ciangin ah pawlkhatte in ah bonus invite nawn lo a ci zong om in ah bonus pen lettuih maw, tua February kha 22 ni dong bangin ah bonus ama invite a kingahna titana mate, Titan a bonus invite a ngah zong pawlkhat om lai veve hi. Tua ciangin ah, tunai a hong kidong thei pen bang hiam cih leh monetization tool te sung panin ah in-stream ad pen setup hong dawk in ah, a hiang setup leng kingah lo ci. Tua pen ahi mah hi in ah, nang i na phone ahi zongin ah nang lam panin ah kisiatna bangmah om lo. Amah pen Facebook company in ah in-stream ad a pia nawn lo in ah, tua in-stream ad setup pen na mek hang zong bangmah ci lo ding, zong ngah lo ding. In a hun a cin ciangin ah tua in-stream ad pen tua i gen constant monetization setup a hong kilaih ding hi. Tua ciangin ah setup lecin ngah ding hi ci teh cih tua gen nuam hang. Tua ciangin ah tu dong a bei thei lo pen bang hiam cih leh tua setup hong dawk ciang ah mate, ei i payout tua ban tawh i zop nading panin ah Kawlgam location tawh Kawlgam panin ah setup i mek khak zenzen leh tua pen buaihuai mahmah in ah, kuamah in ah Kawlgam panin ah setup i mek loh ding, tua zong gen nuam hang. Professional mode on a na zat khit ciangin ah nang pen a thu in ah ama invitation a ngah thei ding hi ta in ah, ahi hang nang in ah location pen a man a na zat theih ding kisam lai in ah, location et dan ahi zongin ah location tawh kisai zong video te ah gen khin ka hih mah in ah, hih ka phei a na na zong suk lecin location zat dan, location et dan ahi zong location tawh kisai te ahi zong om ding hi. In hih professional mode turn on a na koih khit a, na gam le na location a man naknak leh a hun a cin ciangin ah invitation ngah pah ding hi teh. A zenzen friend, follower 5000 bang na neih khit phial le zong na location a man nak leh kha khat kha nih sungin ah sum lut theih nang lampi na Facebook ah hong kihong pah ding hi cih tua zong hong gen nuam ing. Ahi hangin ah professional mode turn on a na koih zenzen hangin ah na location maw, na zat nang gam a man kei le pen bangmah hun in ah ngah lo ding hi teh cih tua tuni account tawh sum lutte i sep masak ding le ama i hanciam ding teng tuni a gen ahi hangin ah, pheih tawh kisai pen ahih leh i gensa zong om ahih manin ah tuni pheih tawh kisai gen nan kei ni. Tua hi in ah hih Kawlgam panin ah monetization a ong khinsa maw, constant monetization setup a suak khinsa ban tawh zop lian ding, sum lut thei setset tua lian pheihte zong kilei thei in ah, a lei nuamten kei kiangah zong a ong dawp leu cin a hun zui in ah om thei hi cih tua zong a ong gen beh nuam lai ing. Tua teng ci ni ei leh. Facebook content monetization a semte a dingin maw, copyright content i cih bang hia, own content i cih bang hia, reuse content i cih bang hiam cih hih thu thum a thei a telcian nai lote a dingin ah ong gen nuam ing. Own content i cih pen eima mimal i thugenna, eima video, eima man mahmah tawh, eima camera mahmah tawh i zaih tawm ngiatte own content kici. Ei lasakna, i lamna ahi zongin ah, mihing ganhing, lui tui luang, mawtaw pai i zaih khempeuh pen own content kici in ah, tuate pen Facebook ahi zongin ah, hih social media te ah suak taktak kizang thei in ah, bangmah buaina hong om vet lo. Ama content policy i cih sungah, gentehna ah, gan kigo khawng, keel a ngawng ki-at khawng tuate bel, nang i man ngiat tawh, nang i camera ngiat tawh na zaih ahih hanga bel, tuate pen ama i content policy a bel kingah lo maw. Hin i gen nopna copyright i cih leh reuse i cih bang hiam cih tua gen nuam hi zaw hang in ah, tua lam na pai zo phot ni in ah. A nihna reuse content ci in ah, mi zaihsa khat limlim, Facebook sung pan ahi zong, YouTube sung pan ahi zong, TikTok pan ahi zong in ah, Telegram pan ahi phial zong, mi video khat peuhpeuh, mi la khat peuhpeuh, mi music khat peuhpeuh na lak a na zat limlim leh tua pen reuse content kici. Ahi hang tua reuse content sungah copyright a om hi lo. Copyright i cih pen pha lo maw, reuse content i cih ciangin ah. Tua ciangin ah copyright content i cih leuleu pen mi a mah hi in ah, tua ama i tua man a bawlcil pah, tua video a bawlcil pah, tua la a bawlcil mite in ah mi zat kik ding phal lo in ah, copyright na na koih thei uh. Tua copyright a na koihte i zat kik khak zenzen leh ei pen copyright a mih hi ta in ah, i channel a ding, i pheih a ding in ah deihhuai lo. Mi khat i video khat post kik ding. Aman copyright koih maw koih lo cih ken thei lo pi a ka post kik ciang a, a na post cil pan ah ka video pen report ong piaksan, hih mi pan kei a ong zatsak kik hi ci a report na na pia. Tua ciang Facebook ten ka pheih sung pan a tua ka post pen mi a ka zat kik zaw pen ong phiatsak, tua khat. Tua ciang ah report pia se lo a, ama i AI system in thakhat a ong take down ci in ah ong lakkhiatsak ziau ding a zong kikoih thei. Tua dan a amau na koih thei uh. Tuak kha le hang pen i pheih pen nawngkai thei. Tua pen copyright content kici. Ahi hang den a i gen dan a mi khempeuh in bel amau a copyright a koih hi lo. Suakta taka mite in zong a ut le ten kik, a ut le post kik ding a kikoih zihziah lel in ah tuate pen suakta taka kizang thei. Ahi hang copyright om lo ding. Copyright i cih pen a koih nuam ngiat mi pawlkhat om a tua a koih uh hi cih tua i tel ding maw. Reuse content ci-in ah mi a zong i Facebook ah suakta taka bel kiten thei mah, copyright a om kei nak leh. Suakta taka kiten thei ahi sam hangin ah poh 10, poh 20 bang na ten khit ciangin ah tua Facebook diakdiak content monetization sungah na a semte a nang a pen unoriginal content hi ong ci ding in ah, hih i muh dan a Facebook in warning ong pia ding in ah, hih warning ong piak khit ciangin ah, nang mi a na zat toh veve lai leh na pheih sum ngahna pen a sawt lo in ah ong kisia thei hi. Hih warning ong piak ciangin ah na pheih pen a kisia hi nai lo in ah, reuse content tam lua hi, unoriginal content tam lua hi ci-a tadi ong pe, mate ong theisak hi in ah. Tua ong theihsakna ngai lopi a na zat, mi a mah na zat suak leh na pheih pen kisia thei hi cih tua gen nuam hang. Tua ciangin ah i theih ding ah mi a ka zaih tawm hi, ei camera ngiat tawh i zaih hi i cih sam hang. Na mi khat in la hong sa ding in ah, ama music karaoke tawh hong sa ding in ah, karaoke pen Ngentan Thila Suak i la khat bang sa ding ci ne. A music pen, music ten hong hong ding, a mi in ah tua ama i la hong sa ding. En tua pen i camera tawh hoih taka zaih ding. Tua pen copyright a mih thei diam i cih zenzen leh mih thei lua maw. Ei phone tawh i zaih zenzen ahi hang a, a nunga karaoke music sungah copyright a na pa khin hi ta. Tua hi ciah en i zaih i cih zenzen hang a, a music pen ei i bawl hi lo maw. Tua hi ciah tuate zong copyright mih thei lai. Tua ciangin ah copyright a mih lo penpen ding a mi a i ten kik nop leh reaction bawl ding. Tua ciangin ah video edit, edit tama om in ah edit te kiang puak ngiat ding. Amau pen copyright om lo ding a, a nung a mai, a tom a sau ahi zong mate. Tua ciangin ah midang khat a, tua ciangin a dang khat a tua dan a mix ong hel ngawp in ah tua dan a service a pia ngiat zong om. Tua service te khia ap le hang bel reuse content te pen amau copyright a om nawn lo ding a ong bawlsak thei. Tua ciangin ah copyright om lo ding a, reaction zong kibawl thei. Tua lo, a nauhkhan ti long ahi zongin ah thu le la khat peuhpeuh i camera tawh i zaih kik hang. Ngendan i computer tungah la khat hong ding in ah tua pen hih pan en zaih kik ding. Ei zaih bel hi tei napi in tuate zong copyright hong om ding hi cih tua tuni-in ah gen hi hang. Tua ciangin ah hih bang a den a i gen hih warning ong piak khit ciangin ah, ei lam panin ah mi a i zat khempeuh pheih sung panin ah a manlang thei a delete ding. Tua ciangin ah ei own content tampi post ding. Ei i pheih sungah om reuse content teng phiat lopi a appeal ahi zongin ah, request review ahi zongin ah i mek zenzen leh amau ong etsak kik ding in ah, i khialh lam mate mi a phiat lopi a i pawl ahih ciangin tua ong muh leh i pheih pen a kisia suak thei hi ta hi cih tua pen i ngaihsut mahmah ding kisam. Tua in ah hih warning ong piak leh kidawm ta ding. Tua ciangin ah i sum ngahna khatvei ong khaksak leh pen appeal kibawl thei, request kibawl thei in ah, tua request i bawl ma limlim in ah mi a teng phiat ding. Tua ciangin ah ei own content tampi ten ding. Tua hi leh pen kingah kik thei sam hi cih ong gen nuam ing. Tua in ah hih content monetization sungah reuse content tawh kisai a tuak khinsa mi zong pawlkhat om khin ahih manin ah, kei kiang zong ong tung zong pawlkhat om khin ahih manin ah, tuni-in ah hih own content i cih bang hiam, copy content bang i cih hiam, copyright content i cih bang hiam cih hih thu thum teng a kitel thei zaw deuh dingin ah a gen hi hang. Tua in ah tel beh nop ahi zong theih beh nop om leh comment ah ong gelh unla, message ah ong gelh unla, kidong thei hi cih zong tua ong gen nuam ing. Tua ciang ci nei leh lungdam e. FB payout account bawlna sungah ong kitam dot theih zel maw. In a masa pen ah hih lim na na en le hang, "Your earning of $0 have expired" on ci ahi zong hih na payout sungah continue ong suak ding, na hih munah ka gensa zong ong tam ta in ah na mawk lut lo ding. Hih munah pen a masa pen in ah Kawlgam data tawh, Kawlgam location tawh na lut leh na pheih pen a man hi ta. Na sum ngah ding a senten a om pen a kisia hi ta. A nihna, gamdang bank nei a, gamdang identity nei a na lut sawm leh nang i Facebook account min teng gelh lo ding. Nang i Facebook account min teng gelh lo ding in ah, nang i identity tunga na min om bang lian a gelh ding maw. Na ban nambat tunga, na bank account tunga min om bang lian a gelh ding. Tua pen a thupi penpen hi. Na min pen, nang i Facebook account min, gen dan kei bang ka Facebook account min S Thangbawk ci kei ve. A hang ka identity card tunga S Thangbawk hi lo. Tua i theih ding kisam, tua identity card tunga bang lian a gelh ding. A zenzen nang identity card nei napi in ah bank account na neih kei leh nang i identity card tunga na min zong zang lo ding. Tua bank account nei pa i min bang lian a, tua identity card tung bang lian a gelh ding hi cih tua masa in ah i theih ding gen nuam hang. A nihna ah a kikhial mun mahmah le kei kiang hong tung zaw deuh pen bang hiam cih leh hih business type ah individual ci a teel ding hi ei maw. Individual na na teel un la, partnership cih khong ahi zong a tuamtuam tampi teel ding hong om in ah, hih bel tax info fill up na, in tax info fill up na individual na teel ding. Bang hang hiam cih leh na bank account pen nang partnership business a na phuan hi lo in ah, nangma mimal i bank account a na bawl ahih ciang a, tua individual mimal a hi ci a i gen ding kisam hi cih tua thu nih hong gen nuam ing in ah, tua lote bel khelh theih nang zong tam kei. Ahi zong in ah a bawl ngei ngiat lo na hih leh bel a theite tawh kikum in a bawl lecin tua pen khialh om lo penpen ding. In na kisap uh leh kei kiang zong ah hong dong thei. Ken pen service fee pen tawmno cik tawh la in ah hih payout account bawlna le tax information fill up na khempeuh ah sepsak thei hing. Tua in hih tax info, payout account le tax info na bawl nop leh i theih ding ah gamdang bank kisam ding a, gamdang identity kisam ding hi. Bank i neih nak leh hih pen ki-fill up thei ta hi cih tua hong gen nuam ing. Tua ciangin ah content monetization pen i ngah baih nangin a koi cih ding hiam cih hong dong pawlkhat om in ah, nidang a a kizang bonus te ahi zong, instruments ahi zong in ah, reels te ahi zong, tuate amah guak bek a set up hong pia nawn lo in ah, a content monetization set up bek hong pia ta hi Facebook ten. A huampi a kigen ciangin ah hih set up, content monetization set up pen kha thum a khat vei ta mah hong invite ding hi in ah, tu kum 2025 kum a ding pen kha thum a cin kha, March kha, tu kha hong invite hi. Ei mite zong a ngah tampi om zihziah ahih manin ah tua lungdam huai mahmah maw. In tu kha a ngah lo khempeuh in ah June kha ahi zong in ah September le December khate ah invitation ngah thei lai hi. Tua i ngah baih theih nangin ah bang kisam penpen hiam cih leh nisim a man ten ding, video tomno reel ahi zong nang i siam lam peuhpeuh tenten lel ding in ah, a diakdiak in ah nang i zaih tawm, own content maw, own content te ngiat ten ding. Follower 5000, follower 1000 cihte buaihuai vel lo. Nang i own content pongman a na Facebook page ah na tenten nak leh invitation pen ngah ding hi teh. Ahi hangin ah Kawlgam a te pen i location man lo ahih manin ah Kawlgam a ten bangzah tan i hanciam zong in ah i ngah ding haksa mahmah hi cih tua content monetization ngah baih theih nang sep ding hong gen nuam ing. Mi a copy content na ten limlim, mi copy content na ten limlim leh bel monetization invite na ngah nang pen hong haksa ding hi maw. Own content na ten leh ngah baih ding hi teh cih tua gen ni. Hih kei content monetization set up page ka zuakte pen pawlkhat in zong a tel zo lo zong om, tua ciang ah up ding maw a ci ngiungiau zong om in, ahi hang hong lei khin a sum tampi a ngah khin zong mi tampi om, tampi om. 2023 kum pek pan ka zuak hi in ah, a mi min teng a banin hong kai pia pia le hang la amau i privacy hong nawngkai kha ding, amau i privacy ahih manin ah tua bel gen kei ni in ah, set up page maw, bank tawh zom lian a sum ngah lian theih nang content monetization set up page te na lei nop uh leh zong kei kiang panin ah zi chu chu in ah kilei thei hi. In ah tua zong hong gen nuam ing. I theih ding ah hih kei page zuakte leuleu pen ahih leh amah gamdang follower hi phot in ah, ei mi sungah eima pau tawh i zat nop leh pen ei mi sungah i introduce mahmah ding kisam ding maw. In ah follower pen 1000 ahi zong, 2000 ahi zong, ei deih dandan zong om to lel in ah, ahi hang kei kiang pan nong lei a kuakua kiang pan a kilei ahi phial zong in ah hih content monetization set up page te sum lut thei monetization hong pi ta page te na lei sawm leh follower a tawm thei thei lei lecin pen na nasep dan hong nuam zaw pek ding hi cih zong tua a cian hong pia nuam ing. In tuni i gen a thupi diakdiak ah, nang i payout account na bawl ciangin ah nang i Facebook account min gelh lo ding, nang i real identity, legal name mah nan ci pah lian in ah na legal name gelh ding. Tua ciang ah bank account tunga legal name bek gelh ding. Tua ciang ah tax info na fill up na ah individual pen tua na tel ding mangngilh lo ding. Tua ciangin ah content monetization na ngah baih theih nangin ah ei own content tampi post ding kisam hi cih tua tuni sharing hong bawl hi ngei le guai. In ah hih ka page zong like and follow na piaksak un la, a hun zuizui in ah na Facebook error ahi zong khat peuhpeuh om leh hong dong in, hong seppih theih ding om leh kiseppih thei hi cih tua hong gen nuam hi ngei le lungdam ei. A thei nuam te a ding teng ah share bawl ding e. Hih man ah i legal first name guang ding maw? Legal first name na min taktak bang, Nang i matpong ten tung ci mai ni, nang i identity tungah na min bang a gelh ding. Ina hih munah nang i Facebook account minte ahi zong, yuyu a na zat minte ci gelh thei lo ding maw. Tua ciangin ah na date of birth na lai sungah om bang lian hi ding. Ken hih pen ken sang zaw laih masa ding, a vek a tuah ding maw. Ken hih ka bawl ciang 50,000 ta ka lak hin maw. Na en lecin. Tun hih na khawl deuh. Tun hih a masa, a step 1 lian maw. Payout account kici hih pen maw. Payout account bawlna hi na, hih munah. Dena ama ing cih zaw i mek ciang. Hei, na mek suk phet lian le hih hong suak ding. Set up na mek lian le maw. Hih hong suak ding na tua pan ia. Shoot hin, nang a pen bonus pan a, content monetization a piang ngaih ciang a shoot hong ci ai ve. Nang bonus pan a piang lote content monetization a suak ziau te le set up hi ziau maw. Tuan set up na mek lian le hong suak ding ina hih munah, nang i ban kat tunga min dan a gelh. Tuan en ban a nei pen hih min aih ciang a en, ei minte kigelh thei lo. I Facebook minte kigelh thei lo tuan. Kei ko ei a khem, kei let khempeuh zong hih min vive tong pai ding. Tua mai, a matpong ten taktak tunga a kum dan lian a gelh ding maw hih. December 25 mate ama suah ni suah kha. Tua ciang a hih nuai a, a gam. A gam zong ama pen India hong hi ding maw. In tua India kici zaw lian bang pen Kawlgam ah i hih khit le hih pen kidek thei mahmah lo hi a piahtana maw. I cih khak zenzen le. Tun khat vei bek kik in en leng tun hih man maw man lo mate. December 25, 91 India. Tua pen dek pet lo zen maw. Hih pen bawl khit ciang kingah a nawn lo a man suak hi ta hi maw, kisia hi mai. Ai, a man hi ta lo, i at khit nak le man hi ta. Man hi ta. Tua ciang hih tengah business staff cih tel ding a step 2 ah hong pian hi pan individual kitel maw. Mimal a phuaih company neih hi lo maw. Ei mimal ah nek mek leuleu. Tua ciang a man zet in a i minte hong aw tuang i proof suk maw. Tun na omna mun address gelh ding ci. Tua na hen hih bank account i bawlna pen, ei bank account bawlna khua min le i omna teng at ding. Tun gentehna i a pen Champhai pan a kibawl laih ciang a maw. Champhai, Mizoram, India hong suak ding. Khat vei zaw ki. Champhai, state a pen Mizoram, postal code hi, postal code pen online zong pan kizong thei le level maw. A zon dan zong gen pak ning ei. Champhai ci leng ei, Champhai postal code. Champhai, nang i khua, nang i gam peuhpeuh i a postal code. Google ah zong liau le cin hi na nang suak ding maw. 796321. Hih munah 796321. Tua ciang a nang i phone number hi te, Kawlgam phone khong ngah lo ding. 936634602. Hih pen India phone number hong ding maw. Tua ciang in a email address ah Star Sungpi, na email address maw. Star Sungpi i Facebook zaw i @gmail.com. Facebook zaw i email cih zong hi tuan kei bel, nang i active a na zat khat peuhpeuh kingah thei la. Tuni pan a man message teng khak de ve, na sum khawng khak ciang nunga kong ngah tua zang khak tau ngei cih khawngte maw. starsungpi@gmail.com zaw i. starsungpi@gmail.com. starsungpi@gmail.com nei mah nge, tua tek identification number. Hih mun a pen nang i India i le PAN card. Tua ciang Malaysia khawng a om i hih leh, i passport number zong kigelh thei. Tua ciang US lam ah i leh social security number zong kigelh thei maw. Tua nei a pen India i cia PAN card. Hih teng khempeuh ma nei cih leh next mek. Tun hih mun panin a nang bank ang pia ding ut maw, tua kei leh credit card teng pia ding ut maw, PayPal tong pia ding ut ci hong dong in a. Hih pan bel ken nidang a bank account vive ka tel in ang bank account pen, a mai a ne chat pen, bank statement maw, i ban laibu khawng ngen thei. Tua na vai tam ahih ciang a PayPal vive tawh hi ding. PayPal i le pen dollar lianlian ang pia dingin, tua dollar ang kheksak ding mi i zon kul ding maw. Ahi hang hih pen ama ding a Facebook a ding a hoih zaw kici ahih ciang a maw. Bank statement khawng ngen lo zaw maw. Tua ahih ciang a PayPal tawh. Tua ciang a ya link payout method. Tua nang i PayPal hong ngen ding. Na PayPal account ngen ding. PayPal password ngen, tua ciang a login. Mixer in pet dia, tho in pet dia. Tua ci. Nang koi deih pen na ma gua na deih ma. Password man lo. Na tutphah tungah. Pupu tutphah ngei ah. Password khat ring pha. Man. Den ciang Nini te zui nop ding le bombi teng pak a boy. Nini te zui dia. Email pa. Pia to dia. Tuni panin a. Tuni man panin a, email panin a code ong ngen ding maw. Email code panin a ngak ding. Na a sung ngen ding. Tua PayPal i lutna, PayPal i bawlna Gmail pan ong lut ding maw. Tua ciang a submit. Tua le tua ciang pen bank account tawh bawlna kici maw, tua ciang. Bank account tawh zopna tua ciang. Thanks for linking your PayPal account ci. Tua na bank account tawh hi tua Facebook pen a kizom khin hi ta. Tua ciangin a, hih mun panin a, a khuan maw, tax info hong fill up sak leuleu in a, tax info fill up ding. Tax info fill up ciangin a, hih i Facebook account tawh hih mun ah piaksa hong koih ding in a, hih pen continue khat vei met ding. Tha khat a kingah pah lian om, a kingah pah lo om maw. Tua na a zenzen in a kingah pah le a hoih, a kingah pah kei le, hih pan phot kik phot ding in a, nang i payout account a pai lecin, tax info fill up in cia lai hong suak veve ding. Tun hih pen kingah suak ahih ciang a, hih pan a kizom pah thei. In a hih mun ah nang US gam mi na hiam ci. Hih mun ah tungah individual pen, den a i tel zaw hi in a, hih tungah ama pen kibawl pha thei nawn lo. Tua ciang hih a zenzen den a i mun ah business cia tel hi le hang zong, hih mun pan bawl pha thei nawn lo. Tua in a payout kisia i cih pen a tamzaw, tua i khialhnate panin kisia in a, Facebook in a bawl phat khuan hong pia nawn lo maw. I khialh le kisia suak tua dan hong hi pahpah phial. Tu in a, ei a pen individual a om man. Tua i ciang a nang US gam mi na hiam ci, gam mi hi lo ci maw, no mek ding. Tua ciang a midang khat a ding in a, kusa sepsak na hiam, ciang dong in a, kusa zong sepsak lo kei le kei. Tua, a nuai a nihte pen US gam mi i hih kei le no ci ding. A hiang US gam mi i hih a US gam pan a bawl ding. Green card a nei khin i hih le bel, hih mun a yes cihte, i gelh hong kul ding maw. Tua in a hih mun ah a nuai US gam lote panin a nuai a no nih vei mek khit ciang a, nek mek ding. Tua ciang i minte pen a man nan a omsak khin in a, hih mun ah nang bang gam mi na hiam ci leuleu. Hih gam mi pen Kawlgam zong kingah, ei gam mi hihna i pianpih gam mi kingah lel. In a hih pen ei FB location cih khawng zong tawh kisai lo. A gentehna Singapore bangah khualzin pak a Singapore pan a bawl i hih leh, kei pen Kawlgam mi hing kici thei lel maw. Tua in a hiangin hih pen, ei pen India gam mi matpongte nei siset i hih ciangin a, India kici thei lel. A zenzen in Kawlgam mi hing i cih nop le zong, hih mun a kingah ding maw. Tua in a en India tel, tua ciang a den a i PAN card pen a man hi aw tua na na koih khin in a, tua gam mi tel khit ciangin a, hih mun ah nek mek ding. Tua ciang hih mun ah nih om in a, a tungah I have a non-US TIN, US TIN ahi lo na ing ci. Tuate a nuai a pen US TIN na ing ci in a, US gam mite bekin hih I have US TIN kimek thei ding maw. Tua in US gam mi hi lo i ciang a, non-US TIN, US TIN ahi lo kizang hi ci tua. Tua ciang a nek mek. Hih mun panin a, hih address line 2 ah optional ci in a, hih mun ah i building min, i apartment min, i inn number tuate kigelh thei. I gelh nop kei le zong optional ci ahih manin a kipaisan thei. Tua ciang a nek mek. Hih mun ah zong, mailing address amau i lai hong khak nading mun ci in a, tua zong, nek mek. Tua ciang a country of tax resident ci in a, nang koi mun panin a, tax a khuan sawng na hiam ci. Tua in a, hih mun ah gam khat peuhpeuh ei tax i piakna gam i tel kul leuleu ding. Tua hi in a, ei omna gamgam, ei omna gam ciatciat ban, ngian dan India ban tawh i zop le India, Singapore ban tawh i zop le Singapore, USA le US tua a ni ding hi ci maw. Tua ciang a hih mun ah, tua tel khit ciang a nek mek. Tua ciangin a hih mun ah, i bawlsa khempeuh khat vei en sak kik in a, na thukim le letmat thu in ci ding maw ia. Hih mun ah check box man pia ding in a, hih mun ah i letmat thu ding. Nek mek lecin. Hih mun ah nang i, Work form maw, he. Nang i bawl khempeuh hih mun a man khat vei ong laksuk lai in ah. Hih mun pan hoih taka en suk siset ding in ah. A kikhial khat peuhpeuh om khak zenzen le hih pen khat vei kiback kik thei lai. Make change ci in ah kikhialna khat vei bawl lai in ci. Na min thu dan khong, na min dan khong a man siset le submit form mek ding hi ta maw. Submit form mek. Submit form mek le cin hih mun a nang a PDF deih maw, PDF na deih le zong amah hong thohpih ding. Tua nang i bawl khempeuh a man siset le hih mun a your tax information is complete a kicina mun maw. Your tax information is complete a kicina mun ah ong eng siset ding hi. Tua ong eng le pen nang a pen ong let khan hi in ah complete ta man ta. Tua in ah done. Done mek le cin payout account bawlna le, payout account bawlna le tax information fill up na pen a kiman ta hi. Tua in ah a siam, i siam khol kei le bel a siamte bawlsak leng hoih in ah, kei kiang bawlsak nuamte zong kibawlsak thei in ah, a bawl dan pen a huampi in ah tua dan hi cih. Tuni hih Facebook payout account bawl dan le tax form fill up dan a gen hi hang. Lungdam ei le, theih loh om le kidong kik thei hi maw. Na man ciang hih mun ah done mek ding. Tua ciang hih mun ah done mek ding. Submit. Tua hi leh payout account bawl dan tua dan hi ei cih gen hi hang ei. Tua ciang hih mun ah success ong ci maw. You are ready start earning with content monetization. Ci in ah content monetization tawh sum ngah thei ding hi ta hi teh cih tua ong gen nuam ing. Tua in ah hih content monetization setup page sum ngah lian ding, tua dan a ban tawh zop lian ding a lei nuamte zong in ah kei kiang pan a kilei thei hi cih zong tua ong gen nuam lai ing ei. Lungdam ei le. I Facebook monetization te ah restriction ci ni, sum ngahna ong khaktanna koi dan nam teng in ah ong pai thei hiam cih leh limited originality of content a cih pen kei kiang bang a ong dongte ci mai ni maw. Tuate in ah tua dan tam tuak kha zaw hi. Limited originality of content a cih ciangin ah hih muh dan hi in ah, limited originality of content ci in ah tua tawh i Facebook sum ngahna ong khaktansak hi. Bang hun ciang a ong suak hiam cih leh mi i video ahi zongin ah mi mante tamzat kik lua ahih ciangin ah hih ong suak ahi hi. In nungin zong gen khin hangin ah copyright a om a a om kei zong mi i contents te i zat kik leh hih limited originality of content ong suak hi. Ei own, ei i bawl tawm video le mante hi lo ahih manin ah tuate tawh sum kizong thei lo ci in ah ong lak ahi hi. In ei i bawl tawm, ei i zaih tawm video 10 bang tua dan i ten khit ciangin ah, own content ahi lo copy content mi a i lak khat le nih i ten hangin ah tua pen kisuak ta thei in ah, ahi hangin ah mi a bekbek, copy bekbek nga pan 10 ciang bang i lak le pen hih limited originality of content ci ong pai ding in ah, reels tawh ahi zongin ah, video panin ahi zongin ah sum ngahna pen ong khaktansak ding hi. Tua masa pen in theih ding. Tua ahih manin ah ei kupan content lian bek mah hih Facebook content monetization a zangte in ah, i hanciam ding kisam hi. A nihna, your content was flagged a kici khat om leuleu in ah, tua pen content policy sungah originality, own content lam tawh kisai hi lo in ah tua pen hih sexy video khawng ahi zong tua i kei leh false information ci maw, gentehna i mante sungah sum tawh kisai khawng i tam gelh luat leh tua dan dollar cih dan tawh kisai, sum tawh kisai khawng i tam gelh luat leh pen false information ong ci thei in ah i contents pen ong flag sak thei. Tua content flag ong suah leh bel tua zahpi a buaihuai lo in ah tua content pen delete ziau ding hi lel hi. Ahi zongin ah hih limited originality of content pen tua dan a mi a teng i delete ziau ciangin ah thakin ah ong green kik pah lo ding hi. Ei own content a tawm pen 10 bang i ten khit ciangin ah fix ong om leh fix, request review ong om leh request review, tua i bawl pan ding kisam hi. Mi content te phiat kik lopi a ei lam panin ah request review ahi zong fix ahi zong i bawl khak zenzen leh i pheih pen a tawntung in ah kisia suak thei hi. Tua ahih manin ah hih limited originality of content ong om khak zenzen leh ei kupai content i ten ding kisam mahmah hi ci i phawk ding kisam hi. Tua ciangin ah, hih your monetization, your page lost access to some monetization tools a kicina munah connected entity violation ci ong suah zenzen le pen, hih pen payout lam pan kisia in ah, Hih pen i bawl kik nang a haksa mahmah hi. Tu ciangciang ah pheihoh kisia ngah kik zo pen om mel, om lo ci mai ni. Tua dan pheihoh kisia service a pia ngam pen kitam lo in ah, pheihoh a kisiat theihna nam tampi zong om. Tua ciangin ah a hang om lopi in zong pheihoh zong kisia thei hi lai. Tua a diakdiak in ah update bawl tengtung, tua ciang i bank te laih tengtung, tua dan a i bawl khak zenzen leh pheihoh siatna kituak thei in ah, tua pheihoh siatna kituak kha zenzen leh pen a bawl kik thei pen a om lo zah dong in ah tawm mahmah, hamsa mahmah hi. Kei zong na tuak kha khin ing. Tua in ah hih Facebook contents monetization zang a Facebook panin a dollar a zongte in ah ei content te hoih taka kemcing thei a, tua ciang ah a false information tawh kisai zong in ah, a puansilh lo khawng a om naked video cih khawng ahi zong in ah i ten ding ciangin ah limtaka i kidop ding kisam hi. Ka lawmte khat in a nung in ah a vokpi no suak a zaih leh, tua zaih in a video a ten leh tua zong pen flag pah maw. In ah hih sisan luang cih khawng ahi zong tua dan namte pen a man deih vet lo hi. Tua hi Kawlgam a nasep haksa, sum ngahna haksat kawmkal in ah hih contents monetization tawh kisai Facebook panin a sum zongte a hanciam nuamte hanciam huai mahmah hi. Ei contents te a hoih dan, mite in ei page hong follow dan le comment share hong piak dan tawh kizui in ah sum kingah thei ahih manin ah mun dang ah paikhiat kul lo. A tam a tawm i ngah ding pen ei hih zawh thu hi in ah, ahi zongin ah kipan a hanciam ding pen i hanciam tek ding kisam hi. Tua ciangin ah hih contents monetization setup sum a ngah thei lian, bank account tawh zop lian ding tuate zong a lei nuamte in ah kei kiangah kilei thei in ah, content monetization setup hi ahi zongin ah a zuak pen khat le nih zong ki-om tekte in ah, en zuak ding in ah mi khat in hong lei ziau ding, tua pen baih mahmah hi. Buaina bangmah om vet lo. Ahi hangin ah aman hong lei khit ciangin ah ama kisap khempeuh, ama theihnop khempeuh free service a i hilh toh ciatciat ahih manin ah, i lei khit ciangin ah a zat dan ama policy te i siam kei leh zong i page kisia kik thei cih zong tua i theih ding kisam mahmah hi. Tua ciangin ah Kawlgam pan kingah thei lo, Kawlgam panin ah content monetization setup i ngah nang pen haksa man mah, ahi zongin ah a ngah kha zenzen om thei maw, a ngah kha zenzen om thei in ah, tuate pen location man tawh a zangte hi phadiak hi. IP address le location man tawh a zangte hi phadiak in ah, sum a lut thei pah lian pheihte lei in ah, Kawlgam panin ah hoih taka zang nuamte zong in ah kei kiang hong contact leu cin pen Kawlgam pan a zat theih nang admin account ahi zongin ah, ban a nei lote ahi zong, ban account tawh ahi zongin ah thakhat a zat lian theih dingin ah a kihanciampih thei hi cih tua hong gen nuam ing. Hih Facebook monetization tawh kisai pen theihnop om le a hanciam nuamte in ah hih kei personal account ah a kidong thei hi. Hun ka ngah simsim in ah hong dongte kithuk kik tangtang hi, lai ki reply tangtang hi cih zong tua hong gen nuam ing. Lungdam ei leh. Tuni pen Facebook pheihte hong kiguksak loh dangin ah limtaka a kepna maw, business money account a bawl dan gen ding hi hang. Nungin zong khatvei gen khin in ah, ahi hang tua pen phone panin kong bawl ahih manin ah a kitel lohna pawlkhat hong om maw. Tua ahih manin ah tuni pen desktop site tawh a let tuih lian in ah bawl pah ding hi hang. Tua in ah hih Facebook business money account na bawl khit a, tua na pheihte business money account sungah na koih khit nak leh kuaman hong guksak thei nawn lo. Hong guksak nang pen haksa mahmah ta maw. Tua hin kei kiang pan pheih hong leite ahi zong, no le no a pheih a neite khempeuh in ah hih business money account pen bawl hamtang ding kisam hi. Tua ciang kei kiang pan pheih hong leite ahih leh pen ni 7 sung zahzah tavuan laksak in ah a hang khat peuhpeuh tawh beina kisiatna neih leh tua pen kei tavuan hi. Ang ni 7 a cin khit ciangin ah aman tua mai pheih pen BM ten thei ta ahih manin ah tua khit nungsang pen tua zahtan a security pai maw. Tua pen ken bawlsak thei nawn lo. BM i bawl khit naknak leh bangmah buaina om nawn lo ahih manin ah tuni hih business money account a bawl dan tawh kisai a tawp dong limtakin na en lecin a haksa om lo in ah na bawl theih ding vive hong hi ding hi. A masa pen in ah na Facebook desktop ahi zong, laptop ahi zong nang i neih bangbang tawh hong lecin hih munah hih veilam pangah desktop te a dingin ah hih veilam pangah hih business suite khat vei mek ding. Hih bangah hong suak dingin ah tua ciangin ah hih munah hih pen pheih na neih kei leh hih dan ah hong suak lo ding maw. Pheih a neite a bek hong hi ding hi cih zong tua i theih ding kisam. Hiah mia tawh i lah dan maw. Create business portfolios. Tua business portfolio khat vei mek lecin hih munah nang i min ding, Nang hih pen Facebook page tawh kisai lo, Facebook account min zong tawh kisai lo, business min, business portfolio min hi in ah na ut bangbang kipia thei. Gentehna in ah, ka min bang ci pak ni maw, Thang Bawk. Tua zong kici thei, tua ciang hih tengah hih a tunga na gelh masak pen nang i business min. Tua ciang in ah hih a nuai a first name, last name pen nang i min hi in ah, a hiang nang i min i cih sungah nang i legal name cih hi sese lo. Nang i ut bangbang min kipia thei maw. Joseph PB. Hi in ah hih nih na fill up khit ciang in ah a thumna ah na business email ci in ah, hih pen na Facebook ah na zatsa cih zong hi tuan lo, na zat nai lo cih zong hi tuan lo. Email account na neih naknak leh nang i email khat peuhpeuh hong na kigelh thei. Tua hi in ah ken ka Facebook, sorry, ka email address gelh khin ta in ah, tua mun pan in ah hih teng na man ciang in ah create khat vei mek ding. Na ngah leh hong paisuak ding in ah, a zenzen na min ahi zong in ah, a tunga na fill up te a man kei leh a san hong suak ding. A san hong suah leh khat vei nang i min gelh kik, na min lai a gelh kik ding hi ziau maw. Hih man, hih mun na tun ciang in ah next a kici pen khat vei mek ding. Next a kici mah khat vei mek ding. Confirm lecin pen business money a account a kici pen a bawl khin hi ta hi teh. Tun na bawl khit ciang in ah hih dan a om ding. Tua nang i account sungah na pheihte kikoih nai lo. Tun na pheihte na koih nop leh setting khat vei na mek khit ciang in ah hih a lai lam pawl ah maw, hih a lai lam pawl ah pheih a kici khat hong om ding in ah, nang admin na sep zawh ni 7 ahih nak leh hih pheih ah kikoih thei ta. Tua hi in ah hih pheih hong suah ciang in ah hih pheih pen khat vei mek ding. Tua ciang in ah add a kici maw, add a kici khat vei mek leuleu ding. Tua ciang in ah nang na neihsa pheih ahih man in ah add existing Facebook page a kici pen mek ding maw. Add existing Facebook page pen khat vei mek lecin, tua ciang in ah, hih dan a hong suah ciang in ah hih mun ah na pheih min gelh ding maw. Tua ciang in ah na pheih min teel ding. Tua ciang in ah hih mun ah next ci a mek lecin pen, hih tua nang i money a account, na bawlna account sungah hih pheih pen nang i neih hong suak ding hi ta hi. Hi in ah a kitel lo om khak zenzen leh hong dong un la, khat veivei pen lai hong khak teh hong thuk kik pah man, hong thuk kik pah man lo ka hih man ah tua zong na na theisiam un la. Content monetization setup pheihte na lei nop uh leh zong kei kiang panin kilei thei. Kawlgam panin ah zat theih pah dingin zong a Sente na kibawl. Facebook pheih a neite khempeuh in ah na bawl nang un ah tua hong hanthawn kik kik ing ei. Lungdam ei leh, lungdam ei. Facebook monetization ngah theih nang in ah, nong sepsak thei ding hiam? Service hong ap leng service fee bangzah piak kul ding hiam ci ahi zong, tua setup ngah theih nang bangteng kisam hiam ci ahi zongin ah tuni a thei cian nai lote a dingin ah hih video hong kizaih kik leuleu ing. Tua hi in ah Facebook panin ah monetization i ngah theih nang in ah, service piak ding kul maw kul lo cih pen hong gen ding hi ing. Nang na omna gam, Kawlgam ahi lo limlim ah, Malaysia, Singapore, Thailand, India, USA zong monetization a ong gam limlim ah na om leh Facebook monetization na ngah theih nang, Facebook monetization i cih teh Facebook sum lut maw, tua ngah theih nang pen kuamah service ap kul lo hi. Nang gamdang ah om khin, nang gamdang pan len khin pipi a, Facebook monetization setup na ngah theih nang in ah ken hong hihsak ning, service hong pia ning hong ci a om phial leh zong tua mi pen, na ngaihsut pian ding kisam kha ding hi. A siam pente zongin Facebook monetization na ngah theihna hong bawlsak thei tuan lo. A Facebook company in nang ngah dinga na kilawm hun cianga na pheih sungah setup hong suak dingin a man hong pia tawm ding hi ngiat hi. A pualam pan mi khat peuhpeuh in tua hong guansak thei lo hi cih tua a masa na gen ni. A nihna Kawlgam pana omte na service tamate ap thei hi. Bang hang ap thei hiam cih leh Kawlgam panin a tua a pheih ahi zongin ah, account ahi zongin ah len hen la hi leh a diakdiak pheihte Kawlgam peuhmah panin ah monetization ngah ngei lo. Bangzah tan follow a hau in, bangzah tan like a hau phial zong ngah thei lo. A ngah phial zong a sawt lo a kisia thei. Tua ahih cianga amah in a Kawlgam pana ngah thei lo ahih cianga gamdang a om a lawmte khat, a mel theihte khat, India ahi zong, Malaysia ahi zong, gam khat peuh omte khat, tua amah i bawl pheih sungah admin a koih in ah, tua pheih sungah a post nop khempeuh amah in ah tua admin gamdang a om a lawmpa kiangah Telegram tawh ahi zong, Viber tawh ahi zong khak. Tua cianga a lawmpa in ah Telegram le Viber te pana download sak in ah amah i pheih ah post sak, gamdang location tawh, gamdang omna tawh post sak. Tua cianga monetization pen tua in ngah thei. In tua i cianga service ap i cih takteh tua aman ong man a phawksak zel nanga service a ki-ap. In aman tua ong phawksak pan free a ong phawksak le ong phawksak ven cin, sum ong lak le ong la ding tua bel amah tawh ei kiho dan ong suak ding. A hiang amah zongin tua setup a suak nanga a bawl thei hi lo. A hun a cin cia Facebook ten a piak teh, piakhuai sa Facebook ten ong piak teh, aman a ngah pan ding. Hin amah ong huh pen gamman pana post ong tensak, Facebook sung ong upload sak, tua lian bek sem thei hi cih tua gen ni. Tua cianah, tua le kei gamdang a om napi inah Facebook monetization ngah thei lo a ci leuleu te a dinah bang hiam cih leh gamdang a i om a i zonginah, kawikawi om zonginah, i genna teng pen a gamman tawh kisai i genna hi pan hi. Tuan kei a gamman a om khin, gamdang a om khin napi hang inginah Facebook monetization setup ngah thei lo a bang ci ding hiam i cih leuleu leh gam a man bek tawh kingah hi tuan lo. Ina contents a man ding kisam. Mi sermon khawngte la zel, tua i kei le mi man khawng post zel, Facebook sung ai zong, YouTube ai zong, online platform khat peuhpeuh tungah om sanate na post kik zelna tawh monetization na ngah nopkhak zenzen leh tua pen baih lo ding. Ngah thei lo bel ci keng, baih vet lo ding. Tua na monetization na ngah baih nop leh own contents, nangma zaihtawm mante post tangtang ding. Nangma zaihtawm video te post tangtang ding. Online sungah a om ngei lote na post leh a hun a cin cianginah monetization ngah thei hi teh. Tun tunai a monetization te pen nidang lai banga follower 5000, watch hour minute 60000, tua dante kisam tangtang se lo. Follower 100 zong tawh monetization kingah thei ta. Follower 1000 zong tawh monetization kingah thei ta. Follower a tam a tawm in sai lo. Tua na omna gam man ding, na content pen original content, nang i zaihtawm own content hi ngiat ding. Tua le pen monetization ngah baih ding hi teh cih tua gen ni. Tua cianginah monetization na ngah khit cianginah gamdang a om tuaktuak na hianginah service a ki-ap leuleu pen bang hiam cih leh payout zopna ah, ban tawh zopna ah, tax form fill up na ah, nang le nang a hih thei lo pia na hih leh vai tam thei cianga tua monetization setup na pheih sung na ngah khit teh a hih thei a siamte tawh payout kizom leuleu hi cih tua gen ni nah. Tua payout khawng na zop khit ciang bel ai leh kuamah service fee zong piakpiak kul nawn lo, nang le nang a ban nei a, nang le nang a ID na neih nak leh na Facebook pana sum lut pen nang le nang a kem thei, control thei ta hi teh cih tua gen ni nah. Tuni ka gen teng choh kik pak leng, Facebook monetization ngah theih nanga mi khat peuhpeuh in hong sepsak thei hi lo. Service fee zong, service zong kuaman hong laksak thei lo. Nang ngah, a ngah dinga na kilawm hunte Facebook te na auto hong pia hi. Tua auto hong piak theih nanginah na omna gam a man ding kisam hi. Kawlgam pan ahih leh bel ngah thei lo na hih maninah gamdang pan hong postsak ding mi na cial nop leh tua pen gamdangte admin pia dinginah cial thei hi teh, tua pen service fee hi bek hi. Tua ciang gamdang a om khin napi monetization na ngah hak a na ngah theih kei leh tua pen na contents pen copy content tam hi kha ding hi. Own content tampi nisimin pongman ten lecin pen kha khat kha nih sungin a ngah thei ding hi teh cih tua tuni a gen hi hanginah lungdam e, lungdam e. Tua ciang ci ni maw? Pen Facebook account te zonginah, Facebook page te zonginah a di koi dana ki-delete hiam cih dotna tawh kisai tuni gen ding hi hang. Facebook account te zong, page te zonginah permanent a na delete nop leh tuni a bawl dan hi dan ding hi cih gen suk pak ni inah, a masa peninah na Facebook account i taklam panga tungah three lines, three lines pen khatvei mek ding. Tua cianginah setting sungah pai ding. Setting khatvei mek ding. Tua cianginah hih munah personal details a kici pen khatvei mek ding hi teh. See more account center mek. Tua cianah personal details a kici pen khatvei mek. Tua cianginah hih munah a nuai penpenah account ownership and control a kici pen khatvei mek ding ahi hi. Tua na mek khit cianginah amanah thu nih ong donginah demoralization ahih kei leh deactivation or deletion cinah, hih muaninah delete nuam ihih maninah a nuai-a zaw maw, deactivation or deletion pen khatvei mek ding. Tua cianginah nang i delete nop account pen tel ding hi teh. Tua cianginah hih mun aman ong donginah deactivate account all, tua ahih kei leh delete account cinah deactivate cih cianginah tawmvei active nawn lo. Tua dana active nawn lo a koih ding. Ahi zongin a nuai-a pen ahih leh delete ding. Tua ahih mana en delete, a delete nuam ihih maninah a nuai-a pen tel ding. Tua cianah continue khatvei mek ding. Hih mun aman thu nga ong donginah nang i ut penpen tel ding hi teh. In khat peuhpeuh tel theih lel hi. A tungah I spend too much time on Facebook a kici pen mek ding. Tua ciangin ah continue khatvei mek ding. Tua ciangin ah hih munah continue khatvei mek lai ding. Tua ciang a man zong dongdong lai in ah account delete i cih pen bangci dia thupi ahih ciangin a man zong ci mai leng mi hong deih ahih ciangin hong delete sak pak nuam lo maw. Tua hi in ah hih munah a nuai penpen a kai suksuak lecin continue a kici pen hong om ding in ah, continue a kici na om ding in ah, tua continue mek lecin hih munah na password na gelh nak mun hong suak ding hi. Tua in ah hih password munah na Facebook password na gelh nak nak leh hih na account pen a ki-delete hi ta hi. In delete i cih khit ciangin ah ni 30 sunga login kik le bel kingah kik ding. A yang ni 30 sunga na login nawn kei le pen tua account pen yatet pan mate khang tawntung a dinga a ki-delete hi ta hi, cih tua gen ni. Tua na Facebook account ahi zongin na deih kik zenzen le ni 30 sungin ah a manlang taka login kik ding hi teh. Tua hi na Facebook account ahi zongin ah, Facebook page ahi zongin ah a delete dan pen tua dan hi, a kibang hi cih tua gen nuam hang. Tun Facebook khat peuhpeuh account deletion ahi zongin ah, password laihna ahi zongin ah, na khat peuhpeuh a zatna nuam dingin ah, i Facebook page te diakdiak bang pen admin kikhelna cih khong ahi zong, delete na cih ahi zong, zat dan a nuam mahmah ding i deih le i Facebook page te pen WhatsApp tawh i zop ding nuam mahmah hi. Bang hang hiam cih leh i phone number te panin ah OTP hong khak theih sam hangin ah khat veivei i zinna Kawlngam phone a kingah lohna na om thei. Tua ciangah Kawlngam lai om kei le OTP kikhak thei lo cih bang dan khawng om ahih manin ah WhatsApp tawh zom le hang pen WhatsApp pen internet a kingah nak le kingah ziauziau ahih manin ah i Facebook page te ahi zongin ah WhatsApp khawng tawh zop hamtang ding zong tua hong gen nuam ing. Tua le i page i lak kik dan ahi zongin ah, i delete dan ahi zongin ah nuam hi cih tua behlap in ah hong gen ka hi a. WhatsApp tawh zop dan khawng zong haksa kei in a zenzen a thei nuam i om le maw, a thei nai lo i om a thei nuam i om zenzen le comment ah zong hong gelh leu cin mai video ah WhatsApp tawh zop dan ahi zongin ah gen beh lai ding hi hang. Tuni a i gen pen ahih leh account delete dan a gen ahih manin ah tua ciang ci ni. Tunai ciangin ah hih i Facebook account te hih i muh danin ah your account has been locked ci-in ah kizang thei nawn lo ziau thei. I zat kim laitak zong kizang nawn lo ziau thei. Tua ahih kei leh i bawl phet lian a zong hih your account has been locked ci-in ah a kizang thei nawn lo a hong om ziau thei hi. In nidang lai pen Facebook account bawl baih mahmah in ah tunai ciang a tawm khat a sikan amau rule hong khauh zaw maw. Tua hi in bang hanga hih thu hong piang thei hiam cih leh nambat khatna na phone panin ah, hih na phone model panin ah Facebook account tampi kibawl khin zong hi thei. Tua ciangin ah na phone, Facebook account na bawlna na phone nambat le na Gmail te kizang kikkik zong hi thei. Tua hi in ah tua hanga hih your account has been locked hong ci zong hi thei hi. Tua ciangin ah hih Facebook khat peuhpeuh a post khat peuhpeuh khawng ahi zongin ah, group khat peuhpeuh khawng a post ahi zongin ah mi muh ding deih lua tampi i share le, i account khat tawh tampipi i share le your account has been locked ci-in ah tua account zong warning hong pia thei. Tua hi in ah hih dan a hong suah loh nangin a bang teng kisam hiam cih leh Facebook account i bawl ciangin ah i zat ngeisa phone number te tawh, nidang a Facebook account i bawl ngei nasa phone number te tawh tam zat lo ding, email zong zang kik lo ding. Tua ciangin ah tua i gen mi post khat peuhpeuh ahi zongin ah, post khat peuhpeuh pen group ahi zong, ei personal account ahi zong tampi a tam lua maw, thum vei, nga vei, 10 vei pan a tungsiah tua pen share kik lo ding. Tua hi leh pen i account pen save zaw deuh. Tua ciangin ah appeal kibawl thei in ah ni 100 le ni 80 ahi zong, ni 90 ahi zong, tua pen ei lam pan a kisam teng mansak lopi a appeal i bawl khak zenzen leh tua ciangin ah kingah nawn lo suak thei hi cih maw. Tua ciangin ah khat om lai in ah hih VPN i zat ciangin ah tua tuni a i zatna pen Japan, a zing ciang zom kik in ah Thai, a zing ciang zom kik in ah US, tua dan a i VPN man lo, mun khat ah om kinken lo in ah gam tuamtuam ah VPN hong tun ciangin ah aman hih i IP address et ciangin ah mun dang pan a ki-log in sa ahih manin ah ei i account pen temporary block ci-in ah tawmvei tua zong hong khaksak thei. Tua ahih ciang VPN i zat zong ciangin ah a gam a man ah i zatna gam ah i zat kinken thei leh i Facebook account pen hong kikhaksak loh nangin ah tua pen hong kikhaksak lo zaw hi cih zong tua i theih ding. Tua in tuni i gen teng pen gen kik le hang, Facebook account na bawl ciangin ah Facebook account tam veipi a kibawlna phone sungah bawl kikkik lecin hong lock thei. Tua ciangin ah Facebook na bawl ngei nasa email le phone te tawh na lut kik le zong lock thei. Tua ciangin ah post khat peuhpeuh group sungah ahi zong, mun tuamtuam ahi zong, post khat lian bek pen tamveipi na share leh a sawt lo in ah account pen warning ong pia ding. Tua ciangin ah nang i VPN zatna maw, na IP address pen mun tuam gam tuam a nisim a tuntun leh tua zong lock ong pia thei. Tua in ah tuate i kidop theih ding tuni in ah hih Facebook account lock tawh kisai gen nuam hang in ah appeal bel bawl haksa lo in ah ama hong nget dan a step by step a pai peuh leng appeal bel kibawl thei. Ei lam pan bangmah piansen lo pi a appeal i bawl khak zenzen le bel i Facebook account pen a kisia suak thei hi cih tua gen nuam hang. Tua teng gen ni ei. Dot beh dot om leh comment ahi zong, message ahi zong, kipai thei hi cih, kidong thei hi cih zong gen nuam hang, lungdam ei leh. I Facebook page te leh WhatsApp a zop dan gen ding hi hang. In ah Meta company sungah Facebook zong om, WhatsApp zong om, Instagram te zong om in ah, amah in ah tuate khat le khat i zop dimdiam ding deih mahmah hi. Tua i zopna hangin ah ong kinguksak nading pan ahi zongin, tua hi kei leh ei mahmah i zat dan tampi nuam mahmah hi. Gentehna in ah OTP khat kisam, i Facebook i honna i phone number kem kha nawn lo, tua hi kei leh i phone i khualzinna pua lo ci ahi zongin ah i om ciangin ah WhatsApp tawh na na zom lehang pen phone number tungah ong khak ding i OTP pen WhatsApp panin ah ong khak ziau in ah zat dan nuam mahmah hi. Tua in ah WhatsApp le tuni Facebook page te a link dan gen ni in ah WhatsApp account a bawl dan zong gen pak ni in ah, in ah WhatsApp pen ci mai leng hih Viber khawng sangin zong zat dan nuam zaw tham in ah zong zang zaw pek hi. Tua hi in ah a masa pen in ah WhatsApp pen i phone sungah dawng loh ding in ah install ding in ah, tua install khit ciangin ah hih dan ong suak ding hi. Hih mun panin ah agree and continue mek, tua ciangin ah i phone number hih munah gelh ding ahi hi. I phone number gelh in ah tua ciangin ah next mek. Hih bawl laitakin ah internet a ngah ding kisam hi. Aman ong dong kik in ah confirm na yes mek maw. Tua ciangin ah hih mun panin ah aman in ah code number ong khak ding in ah hih code number mal nguk pen hih mun a gelh lecin pen na WhatsApp pen ong kihong sai ziau ding hi. In ah tua a ban takin gen nawn kei ni in ah tua munah nang na min ahi zongin ah nang i data chat le pen nang i ut bangin ah ki-fill up thei hi. Tua hi in ah tun hih Facebook page bang WhatsApp tawh i link nop leh a masa in ah i Facebook page sungah lut ding. Tua ciangin ah taklam pang a tungah three lines pen khatvei mek ding. Tua ciangin ah a nuai ah setting sungah, setting sung na pai khit ciangin ah hih mun a kai suksuk lecin link account, link account a kici hih mun ah na na om ding maw. Hih link account mek lecin pen hih mun ah WhatsApp le Instagram tawh aman zop theih ding a a sintena ong piaksa hi pah. Den a i gensa Instagram zong Meta company a mah, WhatsApp zong Meta company a mah hi in ah aman hih mun ah zop theih nading ong pia hi. Tua na tun WhatsApp tawh a zom nuam i hih manin ah WhatsApp mek ding. Tua ciangin ah hih mun ah i gam, i omna gam tel ding. I omna gam tel ding in ah Myanmar hi ten Myanmar, Myanmar phone number tawh WhatsApp a bawl ten Myanmar, tua hi kei leh India ten India, Thai ten Thai, Malay ten Malay mate, tua dan a bawl ding i WhatsApp number gelh ding. WhatsApp i bawlna phone number i gelh khit ciangin ah hih mun ah send code to my WhatsApp cih tua mek ding. Tua hi leh na WhatsApp ah aman code ong khak ding. Tua code pen hih mun ah gelh ding. Mal nga ong khak ding in ah tua hih mun ah gelh lecin pen your accounts are connected in ah i Facebook page le i WhatsApp a kizom hi ta maw. Tua na admin kiluaina i zong na khat peuhpeuh sepna WhatsApp panin ah lai a kingahna na mun panin ah amah in ah OTP te ahi zongin ah ong khak ziauziau ding hi. In tun hih pen WhatsApp tawh kizom hi ta in ah a nuai ah nang i WhatsApp pen na page tungah, na page i a mai ah mate, page a kilut phet ciang a kimu dingin na koih nuam hiam ci. I koih nop kei leh not now hi dingin ah hih mun ah button zong na koih nuam hiam ci maw. In ah koih nuam nai lo hi leh i WhatsApp number kuamah na muh nai lo ding ut leh hih mun ah button pen khak ding. Tua na hih pen WhatsApp te le Facebook page te a link na hi pah hi. In a zenzen in ah hih Facebook account na bawlna phone number tawh WhatsApp na zat le pen nidang ciangin ah na Facebook password na mangngilh na ahi zongin na Facebook na login na phone number te na zat nawn loh ciangin ahi zongin ah tua WhatsApp na neih nai lak, na neih lai nak le Facebook pan a ong pai ding OTP khempeuh tua WhatsApp ah ong lut thei manin ah Facebook zatna nuam mahmah hi cih tua ong gen nuam ing. In ah bonus dingin ah tuni bang gen ding hiam cih leh i Facebook page ah ong follow mi tam mahmah hi. Tua ciang ah i page tawh en zong mi follow tam mahmah hi. Ahi zongin ah ei i follow te, ei i follow mi, mi page i follow te maw, kuaman ong theihpih loh ding na ut leh setting a mek ding. Tua Tua ciangin ah hih mun a kaisuk dingin ah follower and public content a kici pen khatvei mek ding. Nang mi na follow te, nang i follower te in ong theih loh ding cihna maw. Ina hih a thumna, who can see the people, page and list you follow a kici, khatvei na mek inla, tua ciangin ah hih mun ah public only me and subscriber ci-in ah, mipi muh ding na ut leh lah public only me, nang bek i theih ding na ut leh lah only me, subscriber te i theih ding na ut leh subscriber hi-in ah, ei bek i muh ding ut i hih manin ah hih mun ah only me mek in ah save mek ding hi. Cih tua tuni gen ni in ah, tuni a gen a thupi penpen ahih leh i Facebook page te, Instagram, WhatsApp tua zop dan a gen hi hang maw. Tua in a kitel cian lo om khak zenzen leh message a kidong thei hi. Cih tua hong gen nuam ing ei leh. Hello. Tuni zingsang in ah, bang gen ding ka hiam cih leh, hih ka Facebook sumlut zah maw, sian sian tan khat hong bawl nuam ing. Ina tuni bang hanga hong teel ka hiam cih leh, hih tuni pen, kha khat a cin ni. Kha khat a cin ni cih ciangin ah kha cin ni hi lo in ah, ni 30 Facebook i hong ciaptehsak ni 30 a cin ni. A taktak a zing cianga a cing ding hi na hiang. Zing ciang le tuni kikal tam kilamdang nawn lo a um ka hih manin ah tuni, hih bangzah lut hiam cih hong lak nuam ing. Hih mi a en pak ni maw. Mi a Facebook sumlutte, i mi sumlutte en le hang pen, hih pen midang a hi in ah, March, February ni 5 panin ah March ni 8 kikal a sumlut hi, hih pen. February ni 5 panin ah March ni 8 kikal a sumlut hi in ah, dollar 35,000 ngah hi. Dollar 35,000, hih post thum lian bek pan maw, a dang post te a pha lo. Hih post thum lian bek pan in ah dollar 35,000 ngah in ah, ei sum a tuat le hang pen dollar 10,000 ciangin ah teng 400 kim in tuatsak le hang. Dollar 35,000 ciangin ah teng 1,500 kim khawng pha to ding hi. Kha khat sunga Facebook pana sum ngah ei Kawlngam sum in ah teng 1,500 khawng pha ding hi. Tua ciangin mi a khat etsak lai ni. Mi a khat leuleu pen hih pen February 21 ni a piak hi in ah, September kha, 2024 September kha ni 1 panin ah 2025 January dong. Tua leh September, October, November, December, January, kha nga sung a ngah vekpi pen dollar 5,000 kim hi in ah, dollar 5,600 kim hi in ah, ei sum a pen, teng 300 dektak khawng pha ding hi. Cih dan a min ngah in ah, tun kei a en le hang pen, in hih pen Kawl lai tawh ka sep khat hi in ah, Kawl lai tawh ka sep zaw hong lak masa ning maw. Tua in ah hih Kawl lai tawh ka sep zaw pen, like pen 274, follower pen 10,000 hi in ah, post bekbek pen 246 hi tu ciangciang. Post i cih ciangin ah lai ahi zong, video ahi zong, a tom a sau i post khempeuh tua pen 246 hi in ah, tua panin ah bonus kha khat a ni 30 sungin ah bangzah lut hiam cih tua hong lak ding hi in. Tua in ah hih i bonus en le hang i et nop leh hih professional dashboard a mek ding in ah, tua ciangin ah, i lam a kai phei ding in ah monetization. Tua hi leh hih mun ah bonus na om. Kei a pen hih kha pheih phan in ah bonus bek ngah pan. Na star le subscription bel ngah napi in ah ken set up bawl nai lo maw. Nang thei zel te na, na theih nop leh hih nang i monetization mek lecin bonus ahi zong, in-stream ahi zong om ding in ah, tuate a pang ah hih bang ah set up cih hong suah kiukiau leh nang pen sum a ngah thei ta cihna. Gentehna hih ken in-stream bang ah hih a tung a te dan a set up hong suah suk leh in-stream pan zong sum a ngah thei, reel mai a set up hong suah leh reel panin zong sum a ngah thei cihna hi. In ah star le subscription zong pan sum lut ngah thei napi in ken tuate deih lo ka hih ciang a, set up thuah se lo maw. Tuan bonus ngah khin in ah, bonus panin ah bangzah sum lut hiam cih en ni maw. I theih nop leh hih mek ding. Den a i gensa dan a, a follower pen 10,000 val, kha khat sung buppi ka post vekpi pen 200 val. In hih pheih ka pat zong kha khat lian a cin ni pan ka pat cil kha ma bonus ngah in ah. Tua in ah hih bonus mek le hang pen hih mun hong suak ding in ah, hih a tung a zaw bel ahih leh your performance bonus will renew on March 12, zing ciang pan a man ni khat hong simsak kik ding. In tu laitak a ka ngah vekpi follower 10,000, post 246 ka ten man pen dollar 1 lian ngah hi ing. Tua hi in ah, Facebook pan sum lut a hanciam nuamte a ding maw, post pen 246 bang na ten ciangin ah dollar 1 ciang bang kingah a thei hi. Cih tua hi a om in ah, dollar 1 le pia bangzah cih theih nop le mek suak lai le hang, dollar 1 le pia 70 linlian February ni 9 pan kipan in ah tua March kha ni 10, March kha ni 10 ni ciang maw, post 246 ka bawl man pen dollar 1 le pia 70 lian kingah hi. Cih tua hong gen nuam ing ei. In tua le, post 246 bang ten in ah sum tua zah bek lut ci leng sephuai kei sin cia cin zong a ngaihsun om kha ni in ah, tua bel ei ngaihsut dan hong hi dingin, hih koi pana sum bangzah lut, koi post pana pia bangzah lut cih theih nop le hih a panga see all pen kimek thei in ah, kei a bang hi le hih post khat panin ah pia 80 le pia 5, tua ciangin ah hih khat panin le pia 60 le pia 4, kha khat vilvel hanciamna sungah dollar 1 le pia 70 lian kingah hi. Ei Kawlngam sum in ah 8,000 kim khawng pha ding hi. Amau post thum khawng tawh dollar 30,000 khawng ngah in ah, kei a pen post 246 tawh dollar pek 1 le pia 70 vilvel, lungdam takin a kingah hi cih tua hong lakkhia ing ei. Tua in ah Facebook a hanciam nuamte maw, Facebook sum lut tawh kisai a hanciam nuamte, a thei nai lote in zong hong dong thei uh cin ah, in ah tua ciang ah Facebook sum lut thei lianlian ding monetization setup a dawksa page te na deih uh le zong kei kiang pan ah kilei thei hi. Kawlngam zong pan kisem thei in ah, koici sep ding, koi dan kisam cih a thei nuamte zong mate, tuate zong kei theih tantan hilh thei in ah, Facebook content creator te dollar tampi hong lut ziahziah dingin ah Topa'n thupha hong pia ta hen. I Facebook account ahi zongin ah, i Facebook page te ahi zongin hong kihacksak loh nangin ah koi danin kephuai hiam cih, dotna pawlkhat kei theihna tan ciang hong hawmsawn nuam ing. Business a i zat le thupi taka i zat i Facebook page le account te hong kihacksak loh nangin ah Facebook te i zat panin ah, message pawlkhat hong lut thei hi. Ahih na Facebook zat pen mi pawlkhat na hong log in sak ahi zongin ah hong kihacksak tawh kibang ahih manin ah, na password pen la in ci-in ah Facebook message panin ah lai pawlkhat hong lut thei hi. Tua dan hong lut leh tuate i hong cih bang na man loh ding tua a masa hi pah hi. Facebook in ah na Facebook tawh kisai warning khat peuhpeuh om, hih dan lauhuaina khat peuhpeuh om ci-a hong gen ding leh Facebook team te in ah Facebook Messenger panin ah lai hong khak ngei lo ding hi. Tua ahih manin ah Facebook Messenger pana lai khak i ngah limlim, security update ding, password laih ding ci ai phial zong hong pai naknak leh lai thuk lo a, amau i website sungah i lut loh ding a masa pen in ah gen ni. A nihna, na Facebook page ah, na post na lai tente hoih mahmah hi. Ko cawng hi a hong theh nuam ung. Kha khat in ah, kal khat in ah dollar 7,000 hong pe nung, kha khat in ah dollar 7,000 hong pe nung. Tua na lungkim le hih ka website sungah na Facebook page hong gelh in ci ai zong, hong lut in ci ai zong, hong zawn om kha thei hi. Tua bang peuhmah a cawng hi a hong koihsak nung hong cite pen hi thei le pen zui kei ziau leng vaisiang mahmah hi. Tuate zong pen Messenger mah pan hong pai ding hi. Tuate limlim i zuih loh ding. I Facebook ah warning khat peuhpeuh Facebook team panin ah hong piak uh leh notification bek panin ah hong lut ding hi, cih tua i tel dingin ah gen ni. Hih Facebook te sungah login email le login password om hi. Tua pen ei bek i theih hi. Ahi hang tua i login email pen en i Facebook sungah gelh thei hiam? I address a kici munah i Facebook page te sungah i login email pen gelh kha thei hiam? Amau hacker te na en in ah hih email panin ah lai hong khak leuleu thei hi. A Facebook te hong khak bang lian danin amau i Facebook te logo ahi zong amau i hih bang lian in ah amau i team bawl in ah tua i email panin ah na Facebook pen tua dan tua dan hi, na security na update ding kisam hi, hong hacksak no om tawh kibang hi ci-in ah amau i email tawh Facebook te i email bang dan khat in ah hong khak thei hi. Tua um a na login khak zenzen le zong na password teng pen amau khut sungah tung kha thei hi. Hih email khong pan hong ho lo tangtang ding a tam luat khol kei leh i Facebook page te tungah email address koih se kei le hang pen a vaisiang penpen hi. Ahi hang tua i koih phial le zong bel dena i gen dan in ah Facebook ten thu khat peuhpeuh hong gen leh na notification ah ong lut lopi a, email ah lai ong mawk khak cih om lo ding ahih manin ah noti le email pen kituai in ah i zat theih ding kisam hi. Hih i Facebook page le Facebook account te pen a hih theih le WhatsApp account tawh zong zom in ah, tua ciangin ah hih password and security a kici mun ah login and recovery a kici tua mun ah two factor authentication a kici pen security sen khat mate i upgrade ding tua zong hong hanthawn nuam ing. Tua teng gen ni in ah, tua hi le pen i Facebook pen tawm khat hong secure zaw deuh ding hi ci-in ah gen ni. Tua ciangin ah page monetization a ngah khinsa page te le in ah zang kik le hang amau a ut hun ciangin ah hong lak kiksak thei hi a ci zong pawlkhat om in ah, tua pen a tuak kha zong pawlkhat om, kei zong ka tuah khak om in ah, Facebook page i lei sawm zenzen le ama i page management history a kici na om in ah, tua sungah mi khat le khat hih banga tasen tasen a admin a kiluai toto hi in ah, admin kiluai lopi a, mi khat in admin khat pia tawm lopi a, admin khat a om zenzen le tua zawn pen tua page pen a hack hi thei hi. Tua in ah page i lei sawm phial le zong admin tasen tasen a kipia toto, tayawen tak a ngah toto te lei le hang pen tawm khat sep zaw deuh ding hi cih zong tua gen ni. Tua teng ci ni in ah, lungdam ei. Ok. TikTok monetization tawh kisai gen to leuleu pak ni in ah, TikTok pen hih Facebook bang hi lo in ah, like ahi zong, share ahi zong, view ahi zong ngah nang ol mahmah, follower ngah nang zong ol mahmah in ah, hih i zat TikTok te zong pen monetization program a ngah thei ding in ah bawl ding hoih hi cih tua masa in ah gen nuam hang. Tua in ah TikTok pen kum 4 kum 5 a zang khin zong om ding, kum 10 bang a zang khin zong om phial ding ci ni. Follower a tengsim a ngah zong om ding. Hin kei khiang ki-ap pawlkhat zong pen follower a tengsim a nei khin ei mite pawlkhat om maw. Ahi hang amah monetization a ngah thei ding a na na bawl lo ahih ciang a tuate pen kisum mahmah in ah, tu in ah mate, tu hun pan in ah monetization a ngah thei ding in ah i bawl ding tua tuni gen nuam hang. Hin TikTok monetization i ngah nop le pen ama i hih, ama i reward program ci in ah, tua reward program pen Japan, Korea, France, Brazil cih khawng, gam li gam nga khawng bekin ngah in ah, ei Kawlgam pan a bawlte a tamzaw in ah Japan location tawh bawl hi. Tua in ah hih i TikTok sungah monetization program, reward program i ngah nop le kum 18 a pha khinsa hiam tang ding. Tua ciang in ah i omna gam pen Japan ahi zong, Korea ahi zong, ei deihna in ah kibawl thei in ah, tua ciang in ah follower 10,000 ciang ngah ding cih khawng hi in ah, a diakdiak ei tu laitak a i sep pah lian theih ding pen i TikTok account pen Japan location tawh i bawl ding kisam hi. Tua in ah tua hih a etna gen suk pak ni in ah, hih na TikTok ah na pai lecin pen monetization na ngah theih le hih cartoon lim pen, hih cartoon lim pen hong suak pahpah ding hi. Tua in ah hih cartoon lim hong suah le nang a pen monetization program hong thei ta cihna hi. Tua panin ah na location a nang in na profile sungah na na lut lecin hih veilam pang a tungah, veilam pang a tungah coin hong suak ding maw. Hih coin zong pen monetization program a ngahte a hong suak ding hi. Tua ciang ah na location na et nop le pen hih veilam pang a tungah three line pen khatvei mek ding. Tua ciangin ah setting and privacy mek ding in ah, tua ciangin ah account khatvei mek ding. Tua account na mek inla a tung penpen ah account information khatvei na mek lecin hih munah nang in na phone number, na email, tua ciang ah na account region hong suak in ah, tua in ah Japan location ahih leh Japan, nang i omna gam hih munah hong suak hi. Tua in ah hih Japan location bawl dan zong Facebook ahi zong, YouTube ahi zong tampi ah kigen khin in ah, ahi zongin ah a bawl siam lo maw, a bawl thei lo na mu leh kei kiang hong ap le uh cin zong hong bawlsak thei hi cih zong tua hong gen nuam ing. Tua ciangin ah hih khatvei na back lecin hih account nuai ah Feed to business account a kici khat na om in ah, a zat dan a nuam zaw ahi phial zongin ah hih switch to business account a na pai le pen monetization ngah nawn lo ding hi teh cih tua gen nuam hang in ah, a diakdiak in ah TikTok lam a ukte a ding maw, monetization a sem ten lian ah piang thei ding in ah, i account te maw, ama region a man ding in ah Japan region tawh i bawl ding tua tuni ki hang sawm nuam a leh i a et dan teng a gen pak hi hang ei.